Mwina Kristo nishi. Mabalenda tu mwina Kristo. Nichile pilibulishi. Oh. Ama dikon. Wala tu mwina Kristo nichile pilibulishi. Pilibula? Nichile pilibula. Pati kuchile pilibula tele lo twavela Kristo nichile yonse. Fati pilibula jinero nifecha hapo. Fati pilibula. Banta chipoa. Nili wambo kwerera. Nili wale ko kumwechi mubiro. Nili wakapera wansansa. Nchiko mune Kristo. Still like kambia bati soja wa mulungu. Then mujamena usha forgive bantu. Okay. Oh. Sitwa ikalako. Amen. Thank you. Thank you. It is well In Christ Jesus. It is well In Christ Jesus. Amen. It is well In Christ Jesus. It is well In Christ Jesus. Tuamfwa. Muamfwa. Naamfwa. Kifio omwina Kristo. Ne pilibula omwina Kristo. Shomfule po mwalanda timwimba kutigusa shala lesa ishe mwina Kristo awe. Shomfule po mwalanda tulesa afu aba yafa ishe mwina Kristo awe. Babi balandi atikwelela. Futu wesa ndati no kana monaka bimu mumuntu munobe. Amen. Nomba ukwelela. Ukwelela. Ukwelela kwa lianguka. Ngapunda kumuloba tinakwelela. Chali bafya kwino. Then no kana monaka bimu munobe. Na kana kali bafya kwino. Pantu fwa bamena twatsendera tino monaka bimu munobe. Tukamboku itulameso. Pako byati wikamona. Tukamboku ifumya ameso. Umuntu ushakwatama abembuka kitofya kwana mayo. Ambo kupepati mwelesa meso mwampele. Elenga tinembe mbuki. Na chana chilifya wino. Wailishanya. Panta kwa umuntu wafyoka ulokilishanya pota kwaba. Amen. Lesa kupela meso mwene kwechi bine chisuma. Wamwena kwechi bichi bichakusenda. Wasapunda timeso mwampele. Wamwena kwechi suma. Ichisuma cha kusenda wasapunda tesameso mwampele kwena yale bomba. Nishitwa imeni na pesa. Wela Kristo wesu waba kui. Mfweni. Ndanda pofuta uwelelo. Echintelelo chawa chula mumitima shabo. Then uwelelo. Echale kenyo muntu nembwa. Uwelelo echintelelo chawa chula mumitima. Chile pilibulo kwe bati. We muntunga walisunga pofimo mumitima shobe. Lelo tachifuma. Walichisunga. Chalikala. Tachifuma. Unolena nani akese kufumisha? Pastor anga kufumisha. Wewe unataka kusubirisha chifume. Shikaya kwisa. Nani akatisenda? Uwelo echintelelo chabatula mitima. Icho chepilo kwebati. Ngawa hela nisho wafu katika mtima wobe. Tetuweka nene tendo katika mtima wobe no kuifole yufati ndenda fimono na bafye bwino awe chimona bankongole. Tababa flinga kwa tenko ngole kumuntu ishikulu elo monati kamana kakufola pakambo kupalamina tababa fli. Amen. Ifi baba li abantu nevi bomuntu ushayelela tapa bopusano. Yes. Pantu mose muti muntu panzo kuchitatile chintu. Amen. Umuti mole umupashule kupanzi atelela mutima nawe ikata. Umupashule kupanzi atilipile nkongole ngaisa pano wakesa kunyentapo. Muti mole ndati ngwalipila mbo shalole yeshupangana. Amen. Amapisheni mbo. Isasa mumutendo kwa ula mafia. No kulya bwino no kwafya pano mecha unkaponishi. Ichangu kapo. Kuikala nesansa no lya bwino. Chama walipile nkongole ero nombole lokesa fola nkongole shaula pia teo se pia wala mupela. Nisho kwa kongole fyo kulingana muri salary yobe. Ifya kwa tetu fwale dio se lefya blet to ale dio se. Kala kele ka shala po tuwaka mufya kulia. Ifya fola kesa fola muri idia. Amen. Ngachawelelewa ikala tena. Nari mwana ko inaba naba nanja kuboba shako atamano. Aba pata aba flash bawo.
alipata mfiashi. Yo watema wananyala itema kwa mimi pali ba dad. Nisho atemena bana kupali ba wiso a dad nga watu bakutobyo lupi. Yumfika wino. Ngaiwe. Yawo na itema kwa ine ba dad kucha pali ba mami. Nishi. Abami nga bati warande. Tashimfika wino. Uyo mfiashi mukeza sana panga ndaba muchinja neshina. Bala mo kumita limbingate mwanga le kupula le kulumalo kulanda nganda kama kumita tilani nyafika. Maikazi. Ngamo vyashi ngatata bolu pya ikalako. Abana zi. Bakamo ponda twa silent bomb bayindire chongwe. Bali kuindika mashina. Ngofika panga ndema mashina bakubombe chawo no ishiba. Bali kupata kubana. Mbapishe nimbo. Walipata umuntu yatashi bati walimupata. Tawate mo muntu ena alikutemwa. Apole chula shindani. Baba apata no wapata ole chula ndani. Bali wewe wampata no wapata ole chula shindani. Wewe ule chula ni wewe. Ula kuchaji no kwa mkwimba ifwame vipe mwali wa mabaya we. Iwe na inengola mbona tinda nwanko nkafe tule nwa bonse. Mbona tinda wanzele isafie mpala mina tule tukana fie bonse. Walipata mfiashi ashite fya kuja wanye fola. Walipata mfiashi afnye pia fya kufona wapoka. Ena taishiba. Chai kala kumutima wakwe. Ngamo mona. Nimo katushinga nimumurushia ngani panshi katuishi. Nishina fezi ya chinja. Akwate abakote. Abofye ko yakaiche. Pampo mimo ino mrandiwe wakupata. Umuntu aibifia. Mwalishiba ukupata no songe chibukatika mitima shesu. Mwana gasho mwali filiro kupwa. Pamula ndi washa filiro kupwa. Ali ne kuliba nambo kuilisha nyama yole bondefa yo kupwa. Ulefa kupwa tie. Awe ngolefa kupwa fiti muno twikala nyuma yadi. Ulenda uvesi mumuse baka kutoleko. Na ulikuli taxi driver. Atie bantu lishina fite motoka. Umwana gashali belelo kwikala panga ndataseka abantu. Taseka echimbuya. Ali belelo kwikala panga nda. Useka abantu. Muse wala leseka ikalenda leseka. Mtakuwa ba. Ukuveze apeni ukuyafika kulioleve. Pakupena. Then no kombo kukweba chumu ngulu wa palombero letende hata bataga wetu mpwe wabo bala bachimo. Ufwe wasunga chintu mechikulu. Elo lenga mushilo lefo echupo. Umwa umelesa mpeka nishishe. Alemo mona vyadi mwinkefe na kupitilo. Apita. Na umjeleza tampeka nishisho ashile mkumbu wafi. Alemo mona fi ashile shoka fie. Apitilo. Mami nebo plan mwampele taibomba. Nishta ibombela shashi baba mebala nitaluka. Basa ngabo. Wenda shani tamu dako. Atalo shimo dagala mtalo dai ba kufuaya. Wenda shani. Ndio na finisi ya. Iwe. Umuntu alatina ngole mulange echinswe echibi. Mama bantu ngabafulwa bala bipa. Nje chinko umuntu ngafulwa la bipa. Lelo mfweni. Ngwalisunge chintu kumutima. Chira kukalipa. Kachifumie. Tatwa kupela ifa boya kwa tumisha ko pantu tachimoneka. Kachifuneke kuishi uli hapo alesa. Mwana kwa alesa if yakwe bati umuntu basangwa munga ndaimoine. Uyabe fino uyabeshi. Kwali bana bapata bana nkwe. If yomulenje bachimono kuikale ofuna chibulu ele obunga bwapo ingebo munangwe munga ndati obunga bwapo nani? Efe mulenje ba. Umurungami no shuli umurungami. Wala kontrolo munanko ni nani? Iwe nena likwatira idea yandi. Mulungami na kwati wala wala lishwe funa ishi batapali. Impofu na chiburu, tapali wala yebo munanko atubunga bwapwa. Impofu. Taisha pakupela masaini taya. Ngairande chiburu tamfwe. Chiburu ngapela masaini impofu taya mone. Ewe impofu ilo fa chiburu taranda. Chiburu wala mona impofuta ila chiburu wala mona impofuta imona wenge bomna kwa tubunga bapa ni nani omulunga bino shiri mulunga bimonga ndaimo ibomu amen
Death kat tike fibi. Mkeza kumwena kuhusume sherefu ya bipa. Amen. Ngachakwe bati ameso Yesu. Erega tumone mwaka bimuntu. Nishitwa landa ilempofu ya ungile Yesu Kristo. Nishiyali kwa vuno chama mwesetu wa bilimpofu. Ilempofu ngachakwe ite problem. Ngale mkonga fye pano malola njapo fili fiancé. Ushulwe leteka bila shinganga awe. Ilempofu ngachakwe ite wafya kwa meso. Ngachaya minike Yesu. Na ena gaya limusulile. Komla ndo kwa bati kuli uwafya kwa ikwete ya ipundile peshi na Yesu na kwa li mfuaisa. Fa kilo kulufia nyala lufia. Nite timpela example kufia kuli Bible. Angulo kufia leti tikefe tamualiko. Awe. Fela mbele example fia leti tikefe muliko. Wala pele fia njifulunga nye fia njipenye. Nyambe kupunda nyabile panya. Ba imoma abe fine. Imoma tato mtu moma kwa hata no. Imoma abe fine. Imoma kumanda mchite. Nga wae kufio kufuma munelo ba bishop la van bishop ba de po kufuma. Elo wae kwa yoli pamwishi. Na alafu mana masoti yapi. Umune ndwa kukwa fefyo waba. Nomba mfweni. Tula kondema aba nesu ifeta twaishi befu twaba. Na jange bo futati. Wewe wapa tom nobe. Wali musongele chibi muri hena. Era taishiba. Iwele kande yafa eka machine akaskanyeme ngutwise tupishe muno. Tola shala mobanga. Ifati ndifunye ko mwana shala mobanga. Tukapishe mfye muno mwine fye muno fya kame ngufye muno fye. Na mfe pasande tukala ndefya tu. This week tuleza la ka machine akaskanyeme ngo. Bana no bakisa ko kuchechi. Mukutinya fye fisendo fyabo. Amen. Lero mfwenda mulande kwati. Tafilo kumona kame katika mfunga katika mnowe. Amen. Tafilo kutasha ufilo kwelelo mnowe. Ishu ili yangu kapo da no kuchichita. Ishu fya ni solia yangu kapo. Ngana epusha mulo mwinati. Abasonga ma 10 commandments bali banga. Abasonga kuma 10 commandments na mfya 3 bali banga. Malisunga po. Masunga po ya shani. Chindika wisona loko. Love your neighbor as you love yourself. Okay. Mwali yasunga. Chindika wisona loko na mwa mwali yasunga. Kama ishi wala ngati umuntu yose mkuluni noko na wiso. So mwenji wati na bantu bakuloza mnapero mchisha. Okay. Jemo muna wengefe waite mama yo. Muifuma. Jemo muna wengefe waite mwa. Mwana shao pastor mubwafi. So na balembo bakuba nenu na mena mwa temo. Very much. It's kafi. This one is she's my neighbor. Oh, mtu mwa temo kwa mtu mfuana. Deba kabipuseli kwa tafia katitike. Dede muko mpate leo wacha kinga kwa Desmond mukapusana kulanda. Mukeza punda ati wachi bali mwaginga na kwa waginga. Tamakese punda ati bali muposhana na kwa posha. Awe. Bye. Ndivyosia chukofi senda. Amen. Chindika wisona loko. Amen. Wadadi mulishani bwino. Wawe mulishani bwino. Ero pakuchisungirira fie chintu chali fina. Deba no kubakeza kutana school fee. Pangeli bisaneni. Ukenda no munobe kakungwa skate market. Adadi barabari fola. Olubiro. Dani kungwa skate. Shikole tamana temptation kuba nobe. Shire kuba nandi ngaine. Ya. Tawa bebe pole tino. Chala ikala kumutima. Amen. Apoli tapali kuchindika watsunga kumutima tapali. Amen. Etimona abantu abayikala nefima bomb kumitima shawo. Tabakwata no kwa kufisha. Vali biza no kuima kunga ndati na yakuchechi. Chechi tuisa mushamu ifisendo Yesu. Kaina mno mwene mchechi chemo tuisa mkusha. Awe. Mpano ni pastor yepo tuisa mkula shefi bifi Yesu. Amen. Ukuya. Kulideza takusanga wapo Yesu yawe. Iwenga wanaisha mweleza ndefu yechupo. Esa tabweshe we demoni panta kusanga wefi. Ala kuwezeshe cholo mbele. Lesafwa bayafwa. Tala ndati mbaka tukusasha lesa. Awe. Mukayebula mtu mukabike mu botola tinde foko ele abantu mutima walifina. Wafi na feta wakafinunuke. Kwishuri yako Yesu yafirwa. Wati mo kufia miti. Ulefo kupawa ya kunganga.
nganga yako yote ule wabiki mti muli college ngawa vile pepa kupela no kufa paka watimo sasa pishama mmeombe mwapisha na 13 years ele wangu kufa mti watu pole fa bana ngapuntu kashi ni shule fa yo mtu wako itupote mchikose ele wako wati kubiko mti muli college kubiko mti muli college ngawa afirwa ukapena sasa pishama moja wapo kawamba lokuya kwani bandi ukana college mushani after the picture bena 5 years ele bandi ukana college apa mati muli 13 uyo mtu wasenda noti ukubika kwa meshi wabika muli kapesi wambo kwenda ifula ya isa wasa kamana waisula kwa tu monene wayanishi iche bako verifika titika ina shitino kulanda tara pipoyamo chimona kunganga umuntu wayakuchecha leko batubira je mirongo iraja n'inkumba iwe ronga masunga fe kwesa mpelo muna ya mama mwana bakwesa chimona kunganga Yesu ngalira ndi ati fimu iraja ne boteti ndiye nomba talande patu iraja mirongo n'inkumba please eronga bakusunga cyo mupingule chitire kisonya ukaimona please Fiose fyachirenga kumone chibi amen lero no kumone chibi kwa yangu kapo ukumfwe chibi ekwa fina bengi muno balendolesha bose balendanga efiso efisoma nakushwale nakubashire ndange efiso efisoma lindole tontonkenya kubino kila pa balendolesha nechizo kisuma takwa kushwe chiri muno benga lekolesha na kwa hivyo kushwa chini mwana wenga alikuwa shangatula mwana pastor Desmond ndamali kwa tontonga nyefuna Mungu. Ero kama ndipana ni mkasikana. Lelo ngabanje beche bona chumfwa. Iwe shika kumutima nkala bati bakuru. Ero bakando pole ero satana na kwa kese seka. Ero udiompa shuisa palasi na welo kese. Lokese kutungula ikalombyo gwelo. Akashishika kusuminyo kupya tulefenyo. Na chisa fiati Fiose fechalengele kumone chibimu munobe no kana ibiro munobe efilinga fiunse efyo ichakulanguluka chisa palasi nchintu na kichitika na wewe wasungachi mungati ka mtima wobe ichakulanguluka chikesa palasi ngalo bulele bwanfwa amen era ngalo bulele bwanfwa ero kese mfwati kumulu bala ngati za muntu akale chisendo chapwe mula abengi balalanja tiyo kumulu kwa libebu ibuku ne balemba mwa wamengo atoyo kwa chibo mfyo kulemba mo ni penso libukunshi ni penso balembelako nangola ni pen libukunshi ni ati kava na mponya mfote pages kila mtu akale sendo fyakwe amen mukonfa bengi weza mponya pachililo ati mweta tamusendeni nembe bushonzesha ko shimukonke ngakwete manga yakakukonka ngawalile chintu kumutima chika kukonka Pero panyolwe lelo lwele wala wasa kata pamuti pamukosho wabachihuru. Meditation tawasho kutonda wanya paka na kunganda. Nombalanda lesa mushilashi. Ni nani wala yakwati ndebeni kwefu. Mtu mwana mwana tani tani kuno kule mbati yo pepeleni ko lesanjelele. Usumeni palobe. Badi kutungura mwana kutwa mtunguzo nomba usumeni palobe. Ngasunga chintu kumutima. Tachipiru lati nishuleka lifya uyosungiye. Era tashi watu wanisungire chintu kumutima. Tachile mukalipa aiba free no kulya bati wenga mwamona na ngana kuishi watu walimiga chintu kumutima nkalomba okulya no bepasande. Elo katumone nomba. Ichaba mbuwani. Ichale kanyo muntu nembwa. Elo katumone. Nkalaya nesansa no kuseka. Yokala bunyopola lefilamba pamukoshi. Ukamba mwana ule muntu ati alikuwa tomungulu. Nali mufulirwa enandanga fyameno te mungulu akwata taishi batu wali mupata tawamwe belapo abantu bambi muno balati noko imilina fe bala filwa fe kosa fe mungu imina fe akosa ukamole pasa ndabengi bala fe kosa ku imilina bale kala kaisa mpshati mwa opene na ba bebero mushani akala ndemi ya keshingi era kaisa mpshati pako mifwaya bani tele problema kala kwa sema mambo mfwaya na bala puisha na wanu wao bale ifwaya fie bati muchechi ukwiminina iwa mupuisha wanu wao kwatu kamsunga bati ngalilo mwame bala puisha wanu wao na kupozi ngai bapuisha baule nino bati mulebe ba pala pene ale pita kufio mwa shuru ka kufio swali shuru chali shupa
Efo ndatifia kumbilifia ndiwa. Chilefia kumupashi. Filo chitakuzenga wa fileta mulolesanga kubika pesa. Pasa nsama. Bakwata no moyo wa mya haya. Amen. Lelo mfweni. Kwali abantu amafo okupasha kuba kululu. Mwele sampele nyamano. Nyefu mapele solo mwe mwa David. Lesala mfwa. Lesa tale mba kuvesi yakwe bati lesa pero muntu ichintu alefu ano mukali kwako kumutima wako. Kwisa. Lesa abike chintu apa yurubuto. Amen. Iwe lesa ngali kumona mwaka rupato. Bako kupele chintu kano kakafume. Amen. Kakafumalisa. Namule chwalo mbatikeza lisa. Mwamba kuntanshile satata na pepe shibusho serero shimona masuko imba kwatile satata na sunge chintu kumutima tachifuma. Amen. Ulefa kupele wata wampele chintu chobe chaba kumutima wobe akofwa wata umwafwa awe esa taba kwefi esa apela pali urubuto abike chintu apali urubuto tabiko busuma pabubi awe bantu bipalo samba na chalo bwali kwa tamaka. Amen. Ngata wale lofa yechisuma. Esa tanga kupele. Yes. Bantu lesali bati ngapelo muntu ni shavyala. Amen. Ngapelo muntu ni shavika seed. Mofo. Ngakupela lesali shina ishibatu kafuafo abantu. Yes. Na banebo kala bafuako ngakwatenda na mokala fuako na banani. Ero akese mwana lombe chumutima cha lupato cha bapaliwe. Ala kupele eshi. Mukeza zanga abantu bali shwale bana kwatenda lama. Bakwatenda lama bafuma kulilesa. Alisa mukubapoka. Ero satwala kumwana. Amen. Sasa bashoma bakwe mkulombefya kulya nomba kumwana. Ero mwana nangu aisa yukushana bafya bale muchita pakulya. Bala nesoni. Ala beta mupelefya kwata. Aishi befya prete. Naba vyupo ala beta lengere takwate vyupo. Achindike chupo chakwe. Tafikokola. Pamuna ndiwashi upela nilesana upoka ya upoka. Na patika bakulira timwele sama olufya pa kusenda bamami mwana lufiania. Na shobalo konga bene baisende. Na shwe chai paya balokola ba wiso. Amen. One, unatira kuingira ku bed kuli balokola ba wiso tawashwe basunga mushira bed. Two, bano komala kanje ukumona mushangale mushofya ba ku bed. Bafero wasa mkulira timwele sama olufya pa kusenda bamami. Ibu kisha bafa ukenyo kuchita muri lienganda. Ero mbori dati mwelesa mwa fina pa kusenda bamani. Walishwe chwale kalicho kungira mushi ya beti. Walishwe chwale kalicho kumana muri ya shelf ya pala kwa muru. Ero sadi dati mwelesa mwa fina. Akeza punda tikanshe kankubweze sheno konsende kwa iwe. Ero mboka sadi polo baba kusenda bado kolo kusenda iwe ni nani? Twate mwafye kumuse kuba shesta twaisi. Amen. Ichwa chimochine no kusunge chintu kumutima. Umuntu ushaka kupata. Ololwaji bafelo ubuli lobe weka. Not na power lobe. Amen. Amen. Lwaji bafelo ubuli weka. Ngawali tusunga velo fine ikafike shita lobe. Bantu balala badi na tukwa ndo mushukubwa kulula. Tamaka ina wale wapalo samba ya chalo. Tamaka wako shebufi. Cha mtu akala lugha isindo cha kupata mtu. Ona kwa sana tuashuma kuelela. Tuashima no kana monaka ipaka tikaba desu. Ndivela Kristo wesu ule hapa itashi. Kai necha lenga kubesha na kwenda Kristo ishi tuachishi ba. Neza tupepani tuamwishi ba. Esa pale chiyo.